Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia, loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia he pongipongi ni, pongipongi Tūsite foki eni, ʻaho 10 Sānuali 2017. Pea ʻoku ou talitali fiefia, loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na feha feituʻu ʻi he ngaluope pē, ka toe fetapa he pongipongi ko eni. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe, pea tāpuekina koe pea mo e fāmili. Fakatauange ʻoku ke maʻu ha ʻaho lelei ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau Kalofiama ko ia pongipongi ni, ʻoku ou kole ke tau toe foki pē muʻa ki he Kosipeli naʻa tau ʻi ai ko ē ʻaneafi, Kosipeli ʻa Sione, pea ko e vahe ko ia hono ʻuluaki. ʻOku ou fakaʻamu ke tau toe foki pē ki ai, veesi hono 40 ki he veesi ko ia hono 42. Sione, vahe ʻuluaki, veesi hono 40 ki he veesi ko ia hono 42. Naʻa tau talanoa foki ʻaneafi he Kosipeli, ka naʻa tau tefito ʻi he veesi hono 29, ʻo tefito e fakakaukau ko Sīsū ko e Lami ʻavehia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke tau foki ki he veesi 40 ki he veesi hono 42. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki ke te fakatokangaʻi, pea ke ne hanga ʻo poleʻi kitautolu ʻi he fononga pilikimi ʻoku tau fai mo e kamataʻanga ʻo e taʻu 2017. Ke ʻalu atu he paaki motuʻa mo e liliu ko ia ʻa Uesi, Sione vahe ʻuluaki pea ko e veesi hono 40, 41 mo e 42. Ko e tokotaha ʻo kinaua naʻe muimui kiate ia, ʻi he fanongo kia Sione, ko ʻAnitelū, ko e tokoua ʻo Saimone Pita. Veesi 41, pea tomuʻa ʻilo ʻe ia hono tokoua ko Saimone, ʻo ne pehē kiate ia, Kuo mau ʻilo ʻa e Mīsaia, ko hono ʻuhinga ko e Kalaisi. Pea ne ʻomi ia kia Sīsū. Pea ʻi he mamata ʻa Sīsū ki ai naʻa ne pehē, Ko koe, ko Saimone, ko e foha ʻo Siona, ʻe ui koe ko Kīfasi, ko hono ʻuhinga ko Pita. ʻOku ʻasi ʻa e kupuʻi sētesi, kapau te hanga ʻo fakatokangaʻi he veesi 42, kamataʻanga veesi 42, ʻoku ʻasi foki kupuʻi sētesi, kamata ko e 42, liliu ko ia ʻa Uesi ʻoku pehē, pea ne ʻomi ia kia Sīsū. Ko e kaveinga ia ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni, ʻOmai ʻa e kakai kia Sīsū. ʻOmai ʻa e kakai kia Sīsū. Ko ʻAnitelū eni pea mo Saimone Pita. Tau ʻiloʻi pē ʻa e ongo tangata ni ko e ongo ākonga ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko e foʻi fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Sione he vahe ʻuluaki, ko e anga eni ʻena fetaulaki ko ia pea mo Sīsū. Ko e anga eni ʻena ō mai ko ia kia Sīsū. Mahino ʻi he foʻi fakamatala ko ʻAnitelū naʻe muʻomuʻa ʻene fetaulaki pea mo Sīsū. Haʻu ʻa ʻAnitelū ʻo ne ʻilo ʻa Kalaisi. ʻO ne ʻilo ʻa e Mīsaia. Pea ko ʻene ʻilo pē ko ē ʻa e Mīsaia, ʻa ia ʻoku ui ko e Kalaisi, ʻoku ʻuhinga ko e tokotaha kuo pane, pe ko e anointed one. Pea feinga leva ʻa ʻAnitelū ke talaki e foʻi moʻoni ko ia, ke ʻinasi ai hono tokoua ko eni, ʻa eni ʻoku tau faʻa maheni pea mo ia ko Saimone Pita. Pea ko eni, ko ʻene ʻilo eni hono tokoua ko ia ko Saimone Pita, ʻo ne ʻomai ʻa e tokotaha ni kia Sīsū. Ko e kaveinga ia, ʻoku ou fakaʻamu ke tuki mo nonofo ki ai ʻetau moʻui he kamataʻanga ʻo e 2017. Ko ʻetau ʻalu ʻo ʻomai kakai kia Sīsū. Ko ʻetau ʻalu ʻo ʻomai ʻa e kakai kia Sīsū. Ko e lea ko ia ko e ʻevangeliō, ʻoku lahi ʻaupito foki hono fakamatalaʻi ʻo e lea ni. Mahino pē foki ko e fakakaukau ʻo e lea ʻevangeliō, ko e talaki ʻa e ongoongolelei. Ko ʻetau fakamafola ʻa e ongoongolelei. Pea ʻoku mālie ʻaupito, pea ʻoku moʻoni ʻaupito, taimi ʻoku tau malangaʻi ai ʻa e ongoongolelei, pea ʻoku tau vahevahe ai ʻa e folofola, pea ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku pehē ʻe he kau tangata ʻo e lotu, ko hono kanokato ʻo e fakakaukau ni, ko ʻetau ʻomai ʻa e kakai kia Sīsū. ʻIo, ko e moʻoni ʻaupito pē, ko ʻetau malangaʻi e kosipeli, mo ʻetau vahevahe ʻa Sīsū ki he kakai. Ka ko e foʻi taumuʻa e meʻa kātoa ko ia, to bring people to Christ. Ke ʻomai ʻa e kakai kia Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e ʻevangeliō ko ʻetau ʻomi ʻa e kakai kia Kalaisi. Pea ko ʻetau fakapapauʻi ʻoku aʻu ʻa e tokotaha kotoa kia Kalaisi. Ko e moʻoni ʻaupito ko ʻetau ʻomi kakai ki he siasi. Ka ʻoku ou tui ko e siasi ʻoku toki fika ki mui. Ko e fika ʻuluaki ko ʻenau ō mai ʻo fakapapauʻi ʻoku nau aʻu kia Kalaisi. He ko Kalaisi ko e foʻi momona ia ʻo e fonongaʻanga ʻoku tau fai ʻe kāinga. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, ko e fuofua aʻu pē ko ē ʻa ʻAnitelū kia Kalaisi, ʻo ne ʻilo ko ia ʻa Kalaisi, ke aʻu kia Sīsū, ʻo ne ʻilo ko ia ʻa e Mīsaia, ʻa e tokotaha ko ē kuo pani. Ko e mafasia naʻe ʻi he loto ko ia ʻo ʻAnitelū, ke ne ʻomai hono tokoua ko eni, ko Saimone Pita. ʻOku mālie e fakakaukau ni ʻe kāinga koeʻuhi, ʻi hono ʻapalai e foʻi moʻoni ko ia ki heʻetau moʻui faka-Kalisitiane, ʻoku anga peheni. Ko ʻetau haʻu ko ē ʻo maʻu ʻa e moʻui pe tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui ʻe kāinga, ko e meʻa fika ʻuluaki ʻoku tau mafasia ki ai, ke tau talaki muʻa e foʻi moʻui mo e foʻi moʻoni ko ia ke ʻinasi ai hotau ngaahi fāmili. Pe ko e ʻinasi ai ha taha kehe. Hangē ko e ngaahi kaungāmeʻa, kaungā ako, kaungā ngāue. ʻA e fiemaʻu ko ē ke ʻave ʻa e kosipeli, ke aʻu kiate kinautolu, pea ke tau hanga ʻo taki mai kinautolu, ke nau aʻu mai kia Kalaisi. Ka taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ko ē ʻo maʻu ʻa Kalaisi, tali ʻa Sīsū, tau ʻilo ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e ʻilo pē hotau ʻatamai ka ko e ʻilo ia ʻi loto, fetaulaki mo Sīsū Kalaisi, ʻi he tali ʻo Sīsū. ʻI heʻete fakatomala pea te tali ʻa e ʻEiki ke hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Pea koeʻuhi ko ʻete tali ko ia ʻa e ʻEiki ʻe kaungā Kalisitiane, maʻu ʻa e moʻui. Pea ʻoku ʻi ai leva e faʻahinga mafasia ʻi hoto loto ke ʻomi kakai kia Kalaisi. Ke te toe ʻalu atu ʻo toe vahevahe e foʻi moʻoni ko ia ke ʻinasi ai hoto fāmili, maheni, ngaahi kaungāmeʻa, ke nau maʻu ʻa e moʻui. Manatuʻi ko Kalaisi ko e maama ia. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku teʻeki ke ne haʻu kia Kalaisi, ko hono moʻoni ʻoku nofo pē ia ʻi he fakapoʻuli. Ko Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e monūʻia. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻia Kalaisi, ko hono moʻoni ʻoku nofo ʻa e tangata ʻi he malaʻia. Ko Kalaisi ʻoku ʻi ai ʻa e tali. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha moʻui ʻoku ʻikai ke nofo ʻia Kalaisi, ko e fakaʻofa moʻoni ʻa e moʻui ko ia. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe mafasia pē ʻa e loto ko ia ʻo ʻAnitelū, ke ʻave muʻa ʻa Sīsū Kalaisi ke ʻinasi ai ʻa e moʻui ko ia ʻa Saimone Pita. ʻOku fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki ʻe kāinga. Ko Saimone Pita ko e taha ia e ngaahi huituʻa ʻi he kau ākonga. Saimone Pita ko e tāpuaki lahi. Ko Saimone Pita taha ia e ngaahi pou tuliki ʻo e ʻuluaki siasi. Ka ke sio ki he kiʻi meʻa naʻe fai ʻe ʻAnitelū. Hili pē maʻu ʻe ʻAnitelū ʻa Sīsū. ʻIlo ko Sīsū ʻa e Mīsaia. ʻAlu leva ʻa ʻAnitelū ʻo feingaʻi mai ke ʻomi hono tokoua. Kāinga, fēfē ho fāmili, fēfē ho maheni, fēfē ho ngaahi kaungāmeʻa? ʻOku ke mafasia nai ke ʻomai kinautolu kia Kalaisi? Tuku muʻa ke hoko e 2017 ko e taʻu ʻo e fakaului laumālie. Moʻoni pē lea e tangata ko Reinhard Bonnke, ʻa e fiemaʻu ke tau fakamaha ʻa heli, ka tau fakafonu ʻa hēvani. ʻA e mahuʻinga ʻe kaungā Kalisitiane ke tau fakamaha ʻa heli, ka tau fakafonu ʻa hēvani. Fakamoʻui mai hotau ngaahi fāmili, pea ʻomai mo hotau ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, pea mo ha taha pē ʻe kāinga. He ko hai koā ʻoku ne ʻilo, ko e tokotaha ko ia ʻe meʻangāueʻaki he ʻEiki hangē ko Saimone Pita. Ka ko e foʻi ngāue pē naʻe fai ʻe ʻAnitelū ʻi he fakamatala ʻa Sione vahe ʻuluaki. Ko hono ʻomai ʻa ʻAnitelū ke ne fetaulaki pea mo Sīsū Kalaisi ʻe kāinga. ʻOku ou tui ko hotau ui ia, ko hotau ngafa ia, mo hotau fatongia ia ʻo e 2017. Ko ʻetau ʻalu ki he fonua, ki he fāmili, maheni mo e ngaahi kaungāmeʻa, ʻo talaange kiate kinautolu ke nau haʻu ki he Mīsaia. Ko Kalaisi ʻa e Mīsaia. Ko e tokotaha ia kuo pani. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e pani ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe kaungā Kalisitiane. Mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he fononga pilikimi ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni ʻe kāinga. Mahuʻinga ke tau ʻalu ʻo talaki ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Pea ke tau ʻomi kakai kia Kalaisi, bring people to Christ. Ko ʻetau siate folau ia ko e ʻomai ʻa e kakai kia Kalaisi. He ko e taimi ʻoku haʻu ai ko ē kakai kia Kalaisi, ʻoku nau haʻu ʻo maʻu ʻa e moʻui. Nau haʻu ʻo maʻu ʻa e moʻui. Nau haʻu ko ē kia Kalaisi, nau haʻu ʻo maʻu ʻa e maama. Fakaʻuta ange ā, kapau heʻikai ke nau haʻu kia Kalaisi. Ko ʻenau nofo pē he fakapoʻuli. Ko ʻenau nofo pē he malaʻia, he mate taʻengata. ʻA e mahuʻinga ke tau ʻomi ʻa e kakai, ko e fakakaukau ia ʻo e ʻevangeliō. Tala ko ē ʻa Mātiu 28:19, mou ʻalu ki māmani ʻo ngaohi tisaipale. Mou ʻalu ki māmani ʻo fakalotuʻi. ʻE kāinga, ko ʻete haʻu ko ia ʻo maʻu ʻa e moʻui ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa mo e mafasia ʻi hoto loto ki hoto fāmili. Fanga tokoua, fanga tuofāfine, mehikitanga faʻētangata. ʻOku ʻi ai e mafasia. ʻA e fiemaʻu ko ia ke nau maʻu ʻa e moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. ʻE kāinga, kapau ʻoku ke fie ʻalu ki hēvani, ko Sīsū Kalaisi ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Pea kapau heʻikai ʻa Kalaisi, kāinga, ko hono moʻoni ʻoku tau ʻalu ki he ʻauha mo e mate taʻengata. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe loto ke ʻalu hano fāmili pe maheni pe ngaahi kaungāmeʻa ki he ano afi ʻo heli. Pea kapau ʻoku pehē hoʻo fakaʻamu, tā ʻoku totonu ke ke ʻave ʻa Kalaisi ki he moʻui ho fāmili, ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa. Talaange kiate kinautolu ke nau haʻu. Talaange kiate kinautolu ke nau haʻu, ke nau maʻu ʻa e moʻui ʻia Kalaisi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he moʻui fakakalisitiane ʻoku tau moʻui ai. Ke tau talaki ʻa Kalaisi, pea ke aʻu ʻa Kalaisi ki he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Pea tau ʻomai leva ʻa e kakai ke nau haʻu ʻo maʻu ʻa e moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e taimi ʻoku nau ō mai ʻo maʻu ʻa e moʻui ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe kāinga, tala atu ʻe hoko ʻenau moʻui ko e koto tāpuaki pea mo e koto fakakoloa. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia hono fakamoʻui koe ʻe he ʻEiki, ke toe fakamoʻui mai ai ha laumālie ʻe taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ke tau ʻomi ʻa e kakai, ʻe kāinga, ke nau ō mai ke aʻu kia Kalaisi. He ko Sīsū Kalaisi ʻa e moʻui, ko Sīsū Kalaisi ʻa e tali, ʻe kāinga. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e foʻi maama, pea ʻe maamangia ai ʻa e fonua, ʻe kāinga. Mahuʻinga ke tau ʻomai ʻa e kakai, pea ke fakapapauʻi ʻoku nau aʻu kia Sīsū Kalaisi. Meʻapango ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau ō mai pē ki he lotu, nau ō mai pē ki he siasi, teʻeki ai ke nau aʻu kinautolu kia Kalaisi. Pea ko e meʻa fakamamahi ia, ʻe kāinga. ʻOku te kohu kita ko ʻenau haʻu ki he lotu kuo nau ʻosi maʻu ʻa Kalaisi. Ka ko ā ʻoku ʻikai. Kāinga, ko e haʻu ko ē ki he lotu, kae ʻikai ke maʻu ʻa Kalaisi, ko hono moʻoni, ko ʻenau maʻu pē ʻe nautolu ʻa e foʻi ngeʻesi. Teʻeki ai ke nau maʻu ʻe nautolu ʻa e foʻi momona. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e foʻi momona, ʻa e tali. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fekau ʻo e ʻaho ni, ʻe kāinga, ke tau ʻomi ʻa e kakai kia Kalaisi. Maʻu pē ko ē ʻe ʻAnitelū ʻa Kalaisi. ʻIlo ʻa Sīsū ko e Kalaisi, ko e Mīsaia. Naʻe feinga leva ʻa ʻAnitelū ke ʻomai ʻa Saimone Pita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, mafao atu, lotu ki ai, ngāue ki ai, fakamoʻui ho fāmili, fakamoʻui ho maheni, ngaahi kaungāmeʻa, fakamoʻui ʻa e Tonga kotoa, ko ʻetau vīsone ia ke ʻoua naʻa ʻauha ha Tonga, ke fakamoʻui kinautolu, ke aʻu kiate kinautolu ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū ʻa e tali ki he palopalema kotoa pē. Ko Sīsū ʻa e tali ki he moʻui. Ko Sīsū ʻa e tali ki he fonua, ki he fāmili. ʻOmai ʻa e kakai kia Sīsū. Ko e ʻomi ʻa e kakai mei he poʻuli ki he maama. ʻOmi ʻa e kakai mei he mate ki he moʻui. ʻOmai mei heli ki hēvani, ʻe kāinga. ʻOmai ʻa e kakai kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻomai ʻa e kakai mei he malaʻia ki he monūʻia, ʻe kāinga. Kāinga, fai muʻa ha kiʻi ngāue lelei he 2017, pea tukupā muʻa ʻetau moʻui he taʻu ko eni ke tau ʻomi kakai kia Kalaisi. Tau ako mei he moʻui ʻa ʻAnitelū. Naʻe ʻikai ke moʻui pē, pea haʻu ʻo ʻilo ʻa Sīsū, pea nofonofo pehē ai pē. Pea fiefia ai pē ia he foʻi moʻui ko ia. Kae tuku muʻa ke tau maʻu ʻa e foʻi moʻui ko ia ʻia Kalaisi. Pea tau mafasia muʻa ke ʻomai hotau fāmili mo e maheni. Hoko muʻa e 2017 ko e taʻu e fakaului laumālie. Tau fakaului mai e fāmili mo e maheni. He ko hai koā ʻoku ne ʻilo, ko e tokotaha te ke fakaului mai ki he ʻEiki, ʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua. Mahalo ʻe hoko ko ha faifekau, pe ko ha ʻevangeliō, pe ko ha tīkoni. Mahalo pē ko ha meʻangāue ia ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Kae tuku muʻa ke hoko ia ko ʻetau siate folau he taʻu ko eni. Ko e ʻomi kakai kia Kalaisi. Pea fakapapauʻi ʻoku nau aʻu kia Kalaisi. Nau aʻu ki he moʻui, nau aʻu ki he maama, nau aʻu ki he tali, tala atu, ʻe hoko ʻenau moʻui ko e tāpuaki. ʻI he fetaulaki ʻa ʻAnitelū mo Sīsū, ʻo ʻilo ko ia ʻa e Kalaisi ko e Mīsaia. Naʻa ne ʻomai leva hono tokoua ko Saimone Pita. ʻA Saimone Pita ko ē ʻoku ke lau he kosipeli, naʻe hoko ko e tāpuaki mo e fakakoloa. Pea ko hai koā ʻoku ne ʻilo, ko e tokotaha te ke ʻomai ki he ʻEiki, ʻe hoko ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. Ko e tā siate folau ia he taʻu ko eni, ko e ʻomi kakai kia Kalaisi. Tamai, ko e lotu ia, tāpuakiʻi muʻa ʻe ʻOtua e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni, pea hoko muʻa ko ʻemau vīsone he taʻu ko eni, ke mau vahevahe ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ke fakaului laumālie ke hao ki ho puleʻanga, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.